Góðan daginn, ég ætla að renna hérna í nokkrum orðum yfir alls konar aðferðir til þess að googla og líka fara yfir svona 2 gagnasöfn eða leitavélar eða hvað, nei, þetta er ekki leitavélar, þetta er svona frekar gagnasöfn. Einfaldasta náttúrulega bara leitaráðið sem við höfum er maður að leita 2 eða fleiri orðum. Ef ég til dæmis væri að leita Anna Kristín og ég vil fá einhver mannski sem heitir Anna Kristín og ég slæði það inn í leitavélina, þá leitar hún að öllum önnum og öllum Kristínum, alveg sama hvort það er eitthvað meira með því. Þannig að ef ég vil hafa það aðeins þrengra, ég vil bara fá það sem heitir Anna Kristín, að þá setja ég inn í gæsalappir. Ef ég vil ekki fá eitthvað með, að þá get ég notað mínus á eftir. Til dæmis ef ég væri að leita vegan uppskriftum og ég vil ekki fá súpur, ég vil bara fá svona öðruvísi uppskriftir, þá gæti ég skrifa vegan uppskriftir inn í gæsalöppum, sett mínus þar fyrir aftan og súpa. Þá kemur hún með allt sem ekki, allar uppskriftir sem hún finnur sem ekki eru súpur. Hins vegar, af því íslenskan er náttúrulega flókin, að þá leitar hún að öllum beygingamyndum af súpu líka, þannig að það er bara þetta sem ég setti inn, súpa, sem hún kemur ekki með. Þannig að ef ég vil koma í veg fyrir það, þá myndi ég setja mínus og súp og stjarna. Þannig að allt sem byrjar á súp og með ykkur endingu, súpurnar, súpan, súpu, að ég vil ekki fá það með. Þannig að þarna er ég búin að þrengja leitina mína. Þannig til þess að leita að einhverju ákveðnu. Næsta svona ráð sem við höfum er að við getum farið í stillingar í Google. Þær eru hérna, sjáu þið hérna á tölvunni, þetta er hérna neðst í hægra horninu. Og til þess að fá þetta upp, þetta heitir annarkvort settings eða stillingar, eftir hvort tölvan ykkar kemur á ensku eða íslensku. Þessar stillingar eru neðst í hægra horninu og þið þurfa að vera inn á google.com, google.com. Það er ekki nóg að bara vera á Google, heldur verðið þið að vera á síðunni fyrir Google. Og þegar þið smellið á það, þá opnast þessi gluggi hér sem segir annarkvort Advanced Search eða ítalið leit. Og þið smellið á það og þá fáið þið hérna upp glugga þar sem þið getið fyllt inn alls konar upplýsingar. Þið getið fyllt inn þarna öll þessi orð, akkurat þessa setningu eða orð, einhver af þessum hérna orðum sem að koma hér fyrir, engin af þessum orðum, eða einhverjar tölur. Það er líka hægt að þrengja leitina með að leita eftir hérna tungumálum, eftir svæðum, hvenær hún var síðast uppfært, eftir ákveðnum hérna síðum eða dóminum. Þannig að það er hægt að þröngva leitina sína til þess að fá nákvæmlega það sem maður er að leita að og ekkert annað. Síðan erum við með eitthvað sem heitir leitir.is og leitir.is er allt efni á öllum rafrænum söfnum á Íslandi. Og þetta er líka, nei það var ekki þetta, það er næsta. Þetta er allt efni á öllum rafrænum söfnum á Íslandi. Og ég sett upp mjög einfalt dæmi og ég ætla bara að fá ykkur til að leita að því á eftir að það er til dæmis hægt að fá lánaðar saumavélar í ýmsum bókasöfnum. Og nú ætla ég að fara, ég veit að það er til í hérna bókasafni Hafnarfjarðar, þannig ég ætla að leita að þessari saumavél. Og þegar ég slæpar inn saumavél inn í leitir, þá kemur rosalega mikið. Þannig að ég vil þrengja leitina, þannig ég vel þá safnið sem heitir almenningssöfn. Og þar inni get ég jafnvel valið nákvæmlega rétta bókasafnið. Þá kemur upp linkur sem heitir tæki og tól og þar inni get ég séð hvort að það er einhver saumavél sem er laus. Ég veit að það eru, að því við erum að tala saumavél, það er líka til saumavél til dæmis í Reykjanesbæ. En ég ætla að fara inn á þetta eftir augnablik, ég ætla bara að fara yfir þetta á glærunum fyrst og svo ætla ég að sýna ykkur þetta í leitinni sjálfri. Þannig að næsta, að það er tímarit.is. Inn á tímarit.is er allt sem búið að setja inn, allt efni frá íslenskum tímaritum eða blöðum, rafrænum áskriftum eða hvað sem er. Það er líka grænlenskt og færiskt efni. Og það getur verið skemmtilegt að byrja bara að leita að sínu eigin nafni.
Ef maður setur inn allt nafnið, ef ég set inn nafnið mitt, Anna Kristín Halldórsdóttir, þá fæ ég 1,5 eða 1,1 milljón leitamöguleika eða svör. Og það af því hún leitar að öllum Önnum, öllum Kristínum og öllum Halldórsdætrum. Þannig að ef ég vil þrengja þetta, ég vil bara fá þessa sem heitir Anna Kristín Halldórsdóttir, ekki Halla Kristín Halldórsdóttir eða Sigrún Jóna Halldórsdóttir eitthvað, þá þrengi ég það og byrja þá á því að setja gæsalapirnar. Þá leitar hún bara að Anna Kristín Halldórsdóttir og þá detta möguleikandi niður í mínu tilfelli niður í 48 held ég eða eitthvað álíka. Og svo hægt að prófa mismunandi birtingar á nafninu. Það ég geti prófa líka að leita ef að mér finnst ekki koma upp það sem ég að leita að eða langað til að finna. Að þá get ég prófa að setja bara Anna K. Halldórsdóttir, Anna Halldórsdóttir, jafnvel Anna K. Halldórsdóttir. Þannig það hægt að pröfa ýmsar útgáfur. Myndaleit, ef maður að leita myndum, þá getum við náttúrulega nota möguleikana sem á Google. Bara slegið inn einhverju sem við erum að leita að og leita það eftir myndum eða eitthvað álíka. Við getum líka farið inn á svona safn sem heitir pixabay.com og þar eru myndir sem eru ókeypis og allir mega nota. Það eina sem maður má ekki gera við þar að maður má ekki prenta myndirnar út til að selja. Það ekki ætlast til þess. Maður má setja þar á vefsíður, maður má setja þar inn í auglýsingaefni, eiginlega bara hvað sem því að þetta eru ókeypis myndir. Þegar maður velur einhverja mynd, þá býður hún upp á free download, þá þarf maður að velja rétta stærð og maður þarf að sanna að maður sé ekki róbóti með því að haka í, þið veitir þannig litlu gluggana sem koma upp sem segja hvað eru margir bílar á þessum myndum og þú maður á að haka við alla möguleikana sem með bílum eða brúm eða trjám eða whatever. Þannig að það þetta bara þetta venjulega. En að notið þið endilega þið þurfið að myndskrita efnið ykkar, farið inn á okkur svona söfn eins og pixabay.com því þar efni sem þið megi nota. Ég get líka leitað einhverju ákveðnu skjali. Ef ég veit, ég fann þetta skjal á netinu en ég man bara ekki hvar ég fann það. Að þá getur verið gott að þá setjum maður bara nafnið inn í gæsalappir og setjum svo tvípunktur og dokk fyrir aftan. Þá kemur hún með, og hún meira þess að kemur upp með þá líka PDF-fæl. Þetta getur verið til dæmis sem maður að leita, þið getið prófað að leita einhverju frá fæðingarorlofssjóði og sé hvernig það kemur út, þá fáið þið upp bara það sem eru skjöl, ekki neina síður eða neitt þannig. Ég ætla að, svo nokkuð sem heitir Google Tips and Tricks. Þar alls konar möguleikar og ég ætla aðeins að kíkja á það líka hérna í lokin. Það alls konar möguleika til að leita eftir. Ég ætla ekki að fara yfir það, ég ætla bara að benda ykkur á það og fá ykkur til að kíkja á það bara sjálfa eftir. Svona, þá þetta komið og þá ætla ég að taka hérna. Hér ég þá komin inn í leitir.is og hér ætla ég að leita að einhverjum, ég ætla að leita að þessi blessaði saumavél sem ég var að tala um áðan. Þá þetta sem leita í gegni, það nýleit, það millisafnalán, það að velja safn og það tímarit frá A til Ö. Ég ætla að slá bara hérna inn saumavél og láta hana leita fyrir mig að því. Og ég smelli á það og ég fæ hérna 1226 niðurstöður sem ég nenni alls ekki að fara að renna í gegnum. Ég gæti farið þá núna inn í að velja safn og farið hérna inn í almenni söfn. Og ég get farið, þá leitar hún fyrir mig í almenni söfnum og hún leitar í öllu efni sem í gegni. En ég get líka láta hana leita hér í einhver ákveðnu safni sem í þessu tilfelli myndi vera bókasafni í Hafnarfirði, hérna bókasafn Hafnarfirðar og ég ætla að leita að saumavél eins og áður. Svona, slægi leitina og þá fæ ég 3 niðurstöður. Ég fæ hérna einhverja dís, ég fæ safnkennslu, tæki og tól og ég fæ hérna eitthvað annað hérna sem eflaust bók líka. Þannig ég smelli hérna á safnfært, tæki og tól og sé hvað í boði. Að þá segir hún mig hérna, hér eru greinilega fullt af saumavélum, að þessi frátekinn, hér ein, ég get látið taka hana frá fyrir mig og hér stendur sko hvar hún er útlánasal, annarri hæð
Þannig að þið sjá, það hægt að þröngva þetta niður í bara það sem maður að leita að og það ýmislegt fleira sem hægt að fá lánað af bókasöfnum. Ef þið eru til dæmis að fara að taka upp efni eða annað, þá getið þið farið þangað og fengið lánað þar eitthvað svona töskur sem eru með mikrofóni og allt það, þannig að maður getur farið heim og tekið upp. Þannig að það eru ýmsir möguleikar í boði. Þá var ég með tímaritið að ég ætla að byrja á því sýningur hérna, ég á tímarit.is og ég ætla að byrja á því að setja bara hérna inn nafnið mitt, Anna Kristín Halldórsdóttir og sýningur hvernig það kemur út að þá fæ ég 1152 1,1 miljón niðurstöður og það er allt og mikið, allt og tímafrekt. Þannig að ég pröfa núna aftur að setja það inn í gæsalappir, smelli á þetta til að leita og þá fæ ég strax 48. Og hér sé ég þar alls konar hérna, þetta er einhverjar 66, þá er eitthvað komið hérna inn í einhverju blaði. Þannig ég get látið hann að leita hérna í aldursröð eða vægi leitarorða. Ef við höfum það bara aldursröð áfram og þá sé ég að hún er að leita, hún er með það elsta fyrst. Sjáðu þannig að þetta yngist eftir sem fer hérna og þá fer kannski að koma að því sem ég er að leita þessa viðkomandi mannesku. Var eitthvað meira? Já, það var cool. Þessi 55 ráð, þetta ég er algjörlega skaut áfram og ég viðurkenni það alveg. Ég get látið leita eftir rödd, sérst talað inn á. Ef að það væri til dæmis ætti í erfiðleikum með lesmál, þá gæti ég talað inn á. Ég get leitað eftir myndum og þá stundum fólk að láta leita eftir myndum til þess að finna upprunan. Eða þá þeir bara leita að einhverju ákveðni mynd. Ég get líka gert private search. Ef ég vil ekki að Google viti trakki IP-adressuna mína eða hvar ég stödd, þá gæti ég farið hérna í private leit og leitað eftir því. Ég get customizað, aðlaga alla leitina eins og við vorum að tala áðan. Og hér alls konar fyrir byrjendur og leita eftir einhverjum ákveðnum frösum og áfram. Þannig að þið sjáu það alls konar möguleikar. Þannig ég ætla ekki að hafa þetta lengra, þetta er alveg komið upp í 12 mínútur og ég ætla ekki að klippa þetta núna. Þannig ég ætla bara að henda þessu svona núna og sjá hvort að þetta gagnast okkur eitthvað.